Sebelumnya jauh-jauh bunga niarohon saat tiba di penghuni halaman namarapang namar jolon takasdo widahami nata baru-baru bakkeni inang nata holongi abaladi boson dia kahatan uli dia kahatan narenggan asa sitanya konon nami to materebata dia mahatana dia mana nirokna tutakasma di bawah bola zudo siani dari macam tu bona masiobi lauso tu notta ima mardolo dorna timbo tu simin tu batu nabir tu batu nabar susu rihin nabar lapis nabi nadoguna natio bersama amat tarebata tuaka tikir na yun tangyang hami akangim asamar susu dihamuna akka diakagabeyo dihasang apon dihamoraon nang dihabis taram na siap Tuhan merlepis dihamuna niaka situbuni anak situbuni moru naulo mangihutan tutiki arena mangihutan tutio nama dihamuna saluhun na sisara suhuton gabe mana diulamuna sinur nakapapana muna horas mana di mona besogit horas manang nari panator batu asa songon hadan nama tuan mandok pinatikon busur matu wanita biar tu dia hamuna sa luna di poparan yo putai di namar hamarangi saya itu si mana botan persaulian batu ya nakok kamu tu jolok dapotan lasnyari ya turuk kamu tu taruhan dapotan naik natio iya turuk kamu tu toma dapotan akka batagan arawa dina hurasikop dia kahagabel dia kapangidota tu amat taribata dipa sikop dewata mai marhite dia ka sirok kami tadi nauro gabe nauro horas tu katiki namang yudo dia ka persikola ditabai dewata ma bisu na siya di banay nang dia ka dinamet ipur-pur magurang dinama tua penggeng sorma dua ya turia kamu mengaraka saya itu sima akan bota persaulian asa balik tepagabe matu muda lo setarwa dia muna hasuhudo arimu mabagabe dibudian ni inang nataologon todimu nama masih bayar ditanya ngani akar janami dina orang sikop bersama amat taribata buat taribata mana pasikop pun disudir kami pasu-pasu dia muna sisa dah hasudon tabusi Harja Barat sisa lo 8 osang guting soin nagurang doho sasaputa Wah kerja nami raja sisa lo pada puri masih kope raja ni haharu kami pun hasudon nunga tuk takas pedison huzalo hami ima siat teduh saboran geting tuh sasak penebak do biak kelatang kota menegurang nang siana kahata osang geting sasap tuh labang alani abang parbusik kami baik damang mazo hasa sahak ni japar naberga nahu jalo kami jadi tolong bawa sampai sih tolong mana apa lagi apa masih apa enggak
Pinganan peralihan persatu kunani sian nama muka satu nama ngujungi asima rohana itu hatta merdalan ulido dengan song lima padoan nabi sianon ham yak hamdi hugoki ham masong hatan situa tua asabitang mana rumiris opo mana sumorok data sena purbatua mamit tamama suma amat tadi bata tuak katikir nama gitu dia munas secara suito situ pun anak rismamu boru torok dongamu namanya satu lasar madua matutu korsa hupa 25 asa dong hadup pang itu kutukun ilumpu tali pasa ma itu kutukun horbo satitik saulo mamun saluna pahiring-iring anak patong kutukun itu hopu matutu masulu sa matubatian nunga husalo hama dia kapar separan hupang ilu hama yakka hata nauli hata naringan tomat tarebata leling mahang mangolu saat horasa matu pakawir buti ba kerajaan ngadu matutu rencana dengan tubuh mulai temak bisa kup jo muna ima di permoduni na tulang nabi narosya tano perserahani kakas do hupa itu huntani songon dia keparan di sulok tadi bagasan sadarion ima di ujung ninggol di na tulang narosya Jakarta alani hupoto hami do tutu na tulangon na sari batua rape na tulangon tak sitok ya nak konda rape di pasohoton alai haru pe totonggo di patak kesamu ulau na dengkan di bagasan sadarion ima ulaun nagok ima di gobaran ni songot inganan na pipa na pinara de muda ima siap batu na pirdo ri melapis sinin na togo na di udi ni ay natioi dalam pangido pa ito mata de bata na makiri pamuna di pasu-pasu na siap tuatay alania karaja nabi molo tu songot dia piaroro nabi lawan dapat tok kamuna las rohani baramuna lebih las senang rohani tondimu inilah suara sejak kami kaya nak kemuna dapat tolong nabi na hula-hula nabi awon asal songot dia kepada di ada doong ruh parhula-hula ni asal dawang ma godang sopai asal pesan tabi dalam di sopan nabi tu hula-hula nabi awon baik dawang ma
pasahat tabiak kaya nakkomo tungso siulaw toy sindohami dak siulaw kolik tuhir na woy hupatupahami dalam disopanami tuhamuna saluhu na raja ni hula-hula nami kasupatupahami kaya nakkomo saya tugorang ama pinasona motimara raja ni hula-hula mau para mula di pas-pas di bata aka bere ibe bere rem na libele di bata ditungatukan di keluarga muna aka mangkoru obar terus di rohana me ulam na torseda itu hari ulut tahun dapat mengikut alay tapi nak tari para japar monan no satu betul mula ko katuri akan narik ko dito katawani ulut ta jadi no epe pasat tahu mesen tangkala rukung maut ditubuh ni upuku na obat nugarus rohata na dia dalam salpu Surima boru na pinamuli ni upuku na obati tangkala rukung ma japara lasoni manang nono nami di hamuna boru ni amang matua na tulunai molotad dadon aka itu aka mang boru seda taba enaki alay nga husi pa unak kaningala singasing hutan ni onan nong kamangi do mau amang pate juhud boy hamen no roma na bida sida Zapar na balga di hamuna kaya nakon nami tulas ora di beda bulas teruamu terus sama di beda nga kamang boru terus nirohat tarui suri apa perkepuk puna pati rak si jalo rama kalasod yang kada uli dari gemma di parta baratta kasroh kamang boru kubereng kami jozoro hamu saru nak kada berpari bani satai hamu abe konsen uli konsen adinggan tumbaru lupulu dan gemelas roh atau dina melani dipagi doro akur kamang boru tabari yang kaparta baran pas hatta ini rozo hamil tersabi-sabi muna asal gia lam di tabari bata kapas pasuna uli pas burengani dia mula salhuna akan koname kamang boru Maulia haroro yang kaya nak kota nion. Bukan di pasar dia hami sopa dalam masjid natopi. Ala di baju di hami. Gondang sabi asa sabi hami jo akhir nak kota nion.
ngami ro mana beda biam. Pari tentang yang ngami di. Jadi mai gutolat pun di pas di batah mu selalu nak kabur nami. Tentang salma dua kana mai dua ibu gula kana mai. Lupa ngatokan udah mula teri dalam muna. Bola sama kabur nami. Pas sama kau udah muna bukti ba. Nabi luga sahat huzalo ami. Ima kebaran dia sahat rukun nama. Kakara rukun perbagi seterusnya. Tunglas rohani badan las rohani tondi nabi. Majalo nabi nasa mulai raja nabi. Bakang gabe di patu pahodo pe. Dalam mulau mana nabi ali. Pasahat ton jabar nabal gaib. Mau lihat mari Tuhan tadi pergawai Tuhan imamu. Tuaka ari namangi utong tulang nabasado dia makan tulang Pangiduan ami Tuhan opan ni Tuhani sai hupai hutiu di ari namangi utong bolo pemparan ya putar raja noaki sai marbungaran dohu bereng dia kaulon aroan marharoan tuaka ari nanang nang salpui saunari pihak katulang di patu tuat tamai marjung-junga mahamuna songot kau marhabias songot napura marsipatunu songot dalam dia kabion dalan dia bisukon nang dalan ni hasang aponi asa didolok mahamuna dapotan pasinaran na lapoki dihol buka muna dapotan mual na tioi dinahorno pamuna dapotat apa baga naloman matutua mangkoro gabe mana diulamu sinun na pinamuna tukiun na pasaria diamu boy no peto ka ari na mangiutom patu pamuna akka ulaw nauli aroan mararoan ima dito para dio puta raja noaki punta usikula do kono punta usikula di mau lihat mari amuna salu na raja nabi las marohani badan nabi las marohani tondina matu motean lunga tahata jalo pasu-pasu sudah mata debata di ari naksal pusaha tu sadarion saat horas mahita saluhna saat mangampu hagabion lima atas yak kami yak kerajaan yak tulang asa mardalan ulauta tu pasah kami matu amuna hula-hula nami tangyangan masih pasu-pasuan dot hula-hula namio jalan nunggah waktu kami pasu-pasu ngapinang Indonesia namata debata main dalam ma asa atas si orang-orang no sitio-tioi main dalam ma Rani Tuhan dia hata daudi hata ringgal asa rusur hakka boha hupas hatami tu bisa saruna atau boha sau parorasa sau panggabian hitung-hitungan kita nomor pariban lumo bini ulat take dia mangkoro tadi raja ni hula-hula oh lah mangkoro molate di bata nama ngaleu ke pasok di hamu kada tulang beserta keluarga sudah. Soalnya nak kami anak kamu, akabarum dalam sudah maham semua, akabarum kamu. Roh di bagas sakai pasong maka bentuk kamu na. Marhite partoni nak tulamau. Akarajani hula. Itu rohakku, manang bohapi rajani. Soalnya dia beharoro namin wae ngakageleng. Tolo hubasat tapi majoi. Baru pe hata nauli hata naring dan angkat tulang pasu-pasumu kami tapi akunun nami hama katulang nami todo pani debata na botak kati urang las niro hadi pulini na tulang nasar na to soalnya mo pakai dua tulang gabi amang buru gabi amang perbusi ay mamang musik na pertusi asabor hata ni nahamana pada pahula-hula na meon jala pakahat to si bagurun yung yak kadus niro hanami kami berhorok-horok baik nyanak hula-hula ini baik kodong nomor tu sih
Sarima tuan natulangon lahu mana pada bahamu kahula-hula nami tulang nami natulang nami saluhun nahamu dapat dole kami akatulang dak sadiai alai pos dorohan nami mari tetang motor kana mangihut gabi silan na budak kami tangyak kono mona imana harap kami imana ho pedo kami sakamo kada tulang asa dapok masongon nidu ni nama tua tutuk ni gordang mantep padu-paduna songon dia betu panisi bergurau ni humiak katulang natulang saya gudang mapinasona iya napinasona ipas-ipas mahamu akan natulang ipas mahamu akatulang songon mana kami geleng iya batu tu Mang Bro nami nasrotu dinami di haloromuna ka Mang Bro rohamu rokana boruku ridiku bere kami ramartangi kita tawani ana tahun Mang Bro nungala sura di badan nami na pinasaha musi dagiru martangia kami tutuhatta asa tuari na mangihut gabe na nula muna siru papa mana muna marbisu jala marroha sa suruna akara ko para na pilaw na nubata dito ato na batang kamuna matutulang Abang Bro aladus doroha nami ka tulangmu tan na wajalo di tortor ita na Mang Bro jabar mangigo roha na humang na waktu asa mulo pinuan las dibuga sa tiga kubasat nami dapar na belgaya kamang pordo muna kena konami itulah sudah beda mula satu tim gabe tulang ay godang doa nilaw terus jadi baru nami lima tulang oh alai sono tulang bisa ada ulah dulu hai terkena gula baru lagi bolong on lo terus kurun alai las rohana mi maka Mang Bro to kerja mangi kita beri bata pas sudah di tanah baru lalu boras dana dalam tu pura pasarata asamu bagi otak kana upari papel las rotaki wala te tulang dina penasamo na karkumong na rohana dapat masuk mondol matua iduru mata duna tong-tong butana horas hulana horas boruna batu tu Mang Bro ada berapa simpai rumah jadi aka pama permusik pasara rohanami di aroro di sunio akara jadi pamoron namion akai boto nami na boru nami naik lafami lapas satu sewi dalam tang yang kami dapat dari bahasa gor jalan kami boruna sosonya kululana beda mama
nami naburu nami bodo nami di son tu semua di pedo yang kamang boru akan boru akala itu somon perjambaran nabu wasata me kolo ulam cuma masalah semaru berang bola surat tim pertanyaan kita to keren engro oi lam jaga lebui ya karo pararo perjumpatan na dulota ya kai taru las maru berang mo las maru tim akan boru Latema marhiti ulota sadario bagi data tutuhan pasrata Tuhan itu lang ibunin na tulangon ikong gabi paso-paso hamak kada tulang sumuni na kami na kumon iya betul tuh pas sama katulang na tulang pasawin lang mo kalau bersika waktu tulang daging atong si Toro madakana si Toro rating na lugub pulong na Toro mah mo na marhamarangga katulang Mangi mahami kaburumo. iya betul Ini tuh mau narapan dosa kami. Las baru di barat itu kita tahu makan awalnya kayak kata. gabi emang buru gabi Jadi kudu tiga make. Asal pedo kami asal teno. Soalnya memang permusik kami. Gabi. Kinahu multio binay pemangatan bahan masih itu. Padu muasa hatan nasasa naun sana rekari. jadi iya Para kita punya tu, nang kena itu kita tu. Terus merawat kebetulan di toko anak. Dia nak binami dan sebagainya. Dia anak kami nasan vulgar. Terus rambah. Masih tahu dah bayi itu. Lega nang sana marang kinwan. Kalau kebetulan di toko pangratu pasaman mangko sada anak. Kau puni benasian Medan do bengakai sahing. Kata Abu. Sarimatua mulia tema dito hatta mulia tema nang dihita sa luod tarlumobi ma di hamo ang gidulinami po na hasutok disa digokod do jojo muna tuhami hahamuna dison paparan yo punago law sihut dohot ang kita ima siya paparan ni guru sinangatan dohot jora tua law sihut dohot dongasay na silada ima diulot tadi bagasa sadarion dinaong Sarimatua dopong ditonga-tonga ni punguat tadi bagasa tikyon di haroron nami di bagasa tikyon di dos dirohat tadi yang gidoli diulota diulon nagok di bagasa sadarion pos dorohan nami marhite ulota siang namamuhay bita dulota na bodari tungdos rohata sakapta ima diulon nago Sarimatua di bagasa tikyon haham saluhuna dohot anggi dolinta dongasay na silaban anggi ama di parhitian dulot ta di bagasa sadaryo tubo maka paso-paso tuak karina mangihot marhitehon ulot ta di bagasa sadaryo posrohanami sian hami hahamuna martangiang do tutuhata anggi ama di pudian ni dopong di saluhuna paparanna di tongosma akadalan ni silas ni roha marhite paso-paso ni setu hatay jala posrohan nami dia kabapau dan nami naso dapat rokap anggia mamarhiti ulok tadi bagasan tikyo bitongos de batama si roka lito dina roka nagabe roka nahoras tuak karena mangi betul yaka akang ginami aka name metanggia mai puri magodang mai tujulan nario asa totong marhiti ulok ta martaba-taba ka silas ni roha pasu-pasong ni debata tuak karena mangihut jala pos dorohan nami di hasadaun ni roha muna paparan yang kedolin nami siya sada hasuhutan di bagasa tikyon tuak karena mangihut pidukan ulota anggia madabot sada tahi dihita sada holong nasihat tuhata bingga kita siya sonari bingga tuak karena mangihut lima pinitan ulota di bagasa tikyon pos rohan nami asima rohan di debata asa sor-sorak kumason hata ni nama tua nama do asa gajang main na bagas main naik di sumur gajang naik di boda ditang yang nami marhitehon dopong na Sarimatuon si gajang mumur jala si torok pinoparma aka poparan na sunduk na poso matutu asa bitang main na rumiris kumpun na sumurok di dolok ni perbatuan pinita dulot tadi bagasa tikyo ditongos di Batama anak riris boro torok dongan nasida may satu nasar mati matutu saat solo satu botean lunga saot ulaon par Sarimatuan ni
dopong di bagasa tikyor ang giya maliling mamangulu sahat matupanggabian mengapu ma diaka parhorasa sino po pasat kami ma tuang gini Dalam kami. Baijo Gondam asa saha ni parjabaran na hujalo hamyom ihami namar hamarangi do namar dongas saya. Maka tayo mahita anak iday na Baik marang kita na. asa sa desigi ma tubikulan ni sopo dapo labi hami manise nung ataktas kami barbinoto hutay huntingud kami do ima kana iday na dihamuna marhamarangi Raja Banise na barjolo dinamatu dolo matutu ima dainang duhas saina upus laboro naung sari matuay di ari naung sautui di tanaw parserang bila debatado bisuk dohok sada di rumah di hamusa suhuto tarlubuin ma di pinoparna di wokang mudo tubo na ipasuruto lam ditapay debata di hamotong akapatas ni rohay marsada ni roha umuran hasuto tarlumuno pinoparna pasayahon arari na diari serwarion plasma baik tua na nago dala dibuat tamurat to ima tami-tami ni natutut to siyan horbo nago horbo siti kotaduk jalanungan sinalo parjabaran ima pardongas say nauni lungan so pasuhud isod na marangini isod kay sira las isod soy naguna dihamuna saluhuna kanang irainang tarluma di pinoparni ima dainang opus selaboro naong sari matuan ang yatong di Thomas Debata diyan na dihamuna saluhud akan na sotuan anak tua boro kiritan yang isaluhud katamat karazay na tasoribada majakod di badamu majakod di tempas aton atong amata nomor 2 di bata ang dia atong dipulian di daina opus selaboro naong sari matuan ito mas debata ato situan ni oro naulo mangihut naulo pangihutan jalatak kasya tong akta baulaya dihamuna saluhud aka dongas sainangan tarlumuy ma di pinopar ni daina opus selaboro naong sari matuan yakanong tang pamatanga ditongos debata to sirokan ito dina siroka nagawi sa tuna sa matuwa matutu pilitan ditang yang isalhut akamat karazay na to soribara dihamuna saluhun na bona niya sutot talungo pinopar ni daina opus selaboro naong sari matuwa iya debata to dihamu kagawi na nula sinur na pinahan at katutik pinay negro dihamuna saluhun na ila debata to dihamu kasadani rohay batu mangipali ropu marsaday abo sawo yamoto sahata tuduluk sahata tutoruan akka dihamuna saluna akka namarhamarangi tarlumun na pinopar ni na tua-tuata opus selaboro naong sari matua oh yamoto ang kanina marhamarangi na masyaduan masyahan asabo yakadabo na dilulong muna sa luhut na akka dongasay na hutawarat dihamuna sa luhut na kanang ilayna dihamu dilihat debata matong dihamu ropu marsaday batu mangipali asa marsada hum saluhut na songon na hudok na bodari do marlas di roha maria dotong dinami ima dongas sainam marga silawan hubere kami dotong ima martad do songot dolo anggia ato ima guartulut oput dokati asara dokpa kamu tatu utaruan rap dokpa akatu utaruan akatu dulu akatu tikinan ro mangiah ya kadina umbuli si pasaton nyamata nomor 2 debata dihamuna saluhut na bona ya suton tarlumun ya di pinopar ni opus selaboro naong sari matuay las dihamuna saluna dilihat debata matong akatirun pasarian asawoy atau jagar siya dope patu paumu lawak ka mga dubi dihoromnya ka namarhamarangi nang dohok namar hula-hula dihamuna salu na molotus songon ipa ka nang iday nang tubo ni perdohan nami tubo mapasu-pasu di debata si jalongmu tiarhu kang idohami utiarana tong pasu-pasu di debata siap pomu akka tutupi na nengro asa husaur-saur kami masongon nilok niya kaputa na parjolo tubi asa hitang manaro miris o pun na sumurok tabanya kanong tuwi dihamuna sa luuna anak ya tong riris baru lihat toro matutu silo karyara ma di pertukuan ni huta tuho na namar sangat mamu do baru ka namar tuwa matutu saha masulu saha matubutian nunga saha tu pangidoham
katanya nih tomat kana martua di bata sah liling mau mangulu tomakas mato mangapu hagabiao sido boti mahal Ye, matutura sa waktu. tulas songon lima dido sendiro hatta do akana kirena mangna songon dia penlongote akasibagure ni uhum di pangalopat tayo banong mo pasat kami sesi Hata. oh Waduh, hata no. Wala te, anak ina na. guys songon lima mang nawalo nami pa mahasata las wadu mus ditoy